Ivyo dusoma mu Njiri Nyeranda nk'uko yanditse Luka. Muri irya minsi Yezu yabariye abigishwa biwe ati: "Ninde muri mwebwe afise umugenzi agiye iwe mw'ijoro akamubwira ati: 'Mugenzi, ngurana imikate itatu, kuko iwanje ndariwe n'umugenzi avuye ku nzira, ntagira ico ndamuzimana.' Nawe uri mu nzu akamwishura ati: 'Ntaco unyigorera, namaze kugara, kandi twe n'abana turi mu buriri, sinshobora kugurura ngo ndaguhe.' Nyene kurarigwa yoshishikara gukomanga, ndabibabwiye, naho atovyuka ngo amuhe kuko ari umukunzi, yovyuka akamuha ivyo akeneye vyose kuko ariko aramugora. Nanje ndababariye: nimusabe muzoronka, nimurondere muzohabwa, nimwugururize bazobugururira. Kuko uwusaba aronka, uwurondeye araronka, nawe uwuguruje arugururirwa. Muri mwebwe hari umuvyeyi umwana wiwe yomusaba umukate akamuha ibuye, yomusaba ifi akamuha inzoka, yomusaba irigi akamuha akamina? None ko mwebwe naho muri babi muzi guha abana banyu ivyiza, So wanyu wo mw'ijuru we yonganya nande mu guha Mutima Mweranda abamumusaba? Dushimagize iyi nkuru nziza ya Yezu Kristo. Izaburi bavukanye turiko turazirikana yavuze ati: "Harahiriwe umuntu yizigira Umukama." Kanatsinda uwizigiye Umukama ntiyigera ateterwa, uwizigiye Umukama ntiyigera azeruka. Ejo twarazirikanye ingene abigishwa ba Yezu bamusavye bati: "Twigishe gusenga." Yezu nawe akabigisha igisabisho c'ukuri kandi kivuye ku mutima. Ni ukuri nahazimana, ni ukurekurira abandi nk'uko Umukama natwe aturekurira iminsi yose. Uno munsi naho abavukanye, Umukama arashaka kutwereka ko igisabisho cacu ca misi yose coba igisabisho gifise ukwizigira gukomeye. Igisabisho, nk'uko nabivuze ejo, ni ikiganiro tugirana n'Imana, kurya umwana n'umuvyeyi bayaga, hama umwana akabwira umuvyeyi wiwe ibimugoye, hama umuvyeyi akamufasha ingene yova muri ivyo byose bimuhagaritse umutima. Igihe cose rero bavukanye tuje mu ngoro y'Imana, tuba tuje kuraba umuvyeyi wacu adukunda, azi vyose, hama tukamumenya akatwimenyesha, hama tukamuyagira abandi. Kuza mu ngoro y'Imana ntibikwiye vyonyene, ariko igikenewe ni uko tuza mu ngoro y'Imana, uwo tuje tugana, iyo Mana tuje kurinahaza, iyo Mana tuje gutura ivyacu, tuyifisiye ubwizigirwa bwuzuye. Ati: "Mukama, fa kuvuga ijambo na rimwe, umutima wanje ucukira." Uwo mutima bavukanye ni wewe Umukama ashaka ko tuzana iminsi yose tuje kumuninahaza, kuko tuzi ko ari Imana yumva, yishura kandi ibona vyose. Niyo nyishu y'ibibazo vyacu. Tugatambuka twizigiye yuko igihe cose tuje mu ngoro yayo dutaha tugabanye, kandi dutaha dufise inyishu y'ibibazo vyacu. Inkuru nziza niyo yatubwiye ati: "Nimurondere, nimwuguruze, kuko uwusaba aronka." Tuba dufise umwizigiro mwinshi bavukanye igihe cose tuje mu ngoro y'Imana. Niho igisabisho cacu kigira akamaro, gitanga ivyamwa, hama ubuzima bwacu bugahinduka. Ntitumera nk'aba Bayahudi turiko turumva mu gihe c'umuhanuzi Marakiya. Barigora, bakinanata, bagakurikiza amabwirizwa ngo Imana ininahazwe muri Isirayeli, ariko bahindukiye bakaraba abagendera mu kabi, bagaca bata umwizero, bakumva ko biruhiriza ubusa, bakumva ko ataco bimaze kuza kuzirikana no kumva amajambo y'Imana no gushira mu ngiro amabwirizwa. Ariko umuhanuzi akabafasha ngo bavavanure n'iyo ngeso mbi, bavavanure n'iyo ngendo itariyo, bizigira Umukama mu buzima bwabo ko batazokwigera bazeruka. Natwe rero bavukanye, twizigira Umukama, tumwishimire. Niyo Mana yacu, niyo ikwiye gusengwa, niyo ikwiye kuninahazwa, kandi abayishimira bama bahiriwe iminsi yose mu buzima bwabo, naho boca mu bibagora, naho imisozi yobagwako, eka naho mu buzima bwabo hoza uruhamo rumeze gute, amizero yabo baguma bari mu Mukama, kuko batigera bamaramara, kuko ukuboko kw'Imana kuba kubahagarikiye. Iryo jambo ni iry'ukwemerwa bavukanye, iryo jambo ni iry'Umukama duhaye uno munsi, kuko nibatubwira ati: "Naho muri babi, murazi guha abana banyu biza babasavye, nkeswe jewe ntoshobora kwima Mutima Mweranda umumusavye?" Dusabe rero bavukanye, Mutima Mweranda muri no kanyeranda y'imisa aturonse ingabiro no kwizigira Imana, dutambuke dushingura tuzi ko duhagarikiwe n'ukomeye kandi duhagarikiwe n'Imana. Yezu ati: "Niwemera uzobona ibitangaza mu buzima bwawe." Nawe muvukanye, Umukama arashaka kuvyemera, iri jambo rigira iry'iwawe, umwizigire ntazogutetereza, umwishimire ntazoguta, kuko abamwishimiye Umukama yama impande yabo, eka yama abahagarikiye ijoro n'umutaga. Twisabire rero muri no kukanyiranda y'imisa dufise umutima wemera kandi wizigiye, ntituzokwigira tumaramara. Amen.